Sigur sigur, un speed meet den turismo, Ban Traha den Turismo e ta su nomber, ta e lema cu nos tin awe. Nos ta hopi contento, hopi companianan cu a aplica, cu a indica nos ta buscando personal, nos ke do mee, nos ke participa. Nos tin en total 21 compania cu ta representa o a presenta nan mes awe. Anto e duna e buscador di trabounan tambe cu a ricibi e yamada y e invitacion pa tey awe presente. Anto nos ta contento cu e match cu ta sosodiendo entre buscador di trabou y profesional cu ta bisa mi ke traha den e area aki, un sector hopi bunita y pa Bonaire un yudansa enorme. Mi ta kere frei trempanos para mira con cantidad di hende ta para aki nan caba pa drenta. Pa loke ta nivel di edad, esnan cu a bin mas tanto toch nos hobennan. Pero entre 25 y 45 esey si ta e grupo di enfoke cu bo einan bo ta haya tin diferente buscadornan di trabou cu ta aplica. Y esey ta hopi bon pasobra ta profesionalnan serio, nan ta kies hopi conscientemente pa e sector aki. Y mi tin cu bisa for di 9 or tabata tin hende para aki nan caba cu kier a drenta. Nos tin cu bisa nos tabata ainda bezig cu e organisacion, pero for di 9 or tabata tin hende nan para warda pasobra nan tabata wardando e momento pa por a drenta. Nos ta hopi contento cu e opkomst di awe, cu tur hendenan cu a bin busca trabou. Nos ta spera cu nan a logra haña esaki tambe. E vibe ta nice, e vibe tabata hopi bunita, hopi hende a bini, bo ta mira diferente organisacionnan cu ta tey y nos ta contento cu e evento awe, anto nos ta bay evalua con pa bay sigui bin cu cosnan asina aki. E pregunta mi ta tin pa bo pasobra mi ya caba mi ta tene tin grito di hendenan cu no a logra bin awe pa un of otro motibo. Ya nan a puntra caba cu ta bay tin mas di eventonan aki y bo ta confirma esaki ta? Si, nos ta confirma esaki awor aki cu ta bay tin mas eventonan aki pa aña 2022. Despues nos bay evalua prome con esaki bay, anto pa den ki forma nos por haci mas miho ainda. E dia a bay hopi bon, hopi, hopi bon. Manera bo ta mira, tur tin hopi dunador di trabou tabata te presente, nan a duna cara hopi bon. Tambe nos tin hopi grupo di hende cu a bini pa conversa, papia, wak kico t'e posibilidadnan. Mi ta kere cu hasta kisas tin algun hende cu a haña trabou, anto algun cu tin cu bay haña un tweede gesprek pa nan por sigui e proceso di, ja, wordo tuma na trabou. Den caso cu pa Bonhata, kico nos por spera di e tipo di actividad aki? Depende e demanda, nos por bolbe haci un algo asina aki, pero loke cu ta e siguiente stap ta traha hunto atrobe cu TCB y Plenchi di Trabou pa nos bay crea un solucion un tiki mas structural. Esey ta e siguiente paso cu nos ta bay haci. Kisas pone on the job training, tambe cuminsa atrae e muchanan cu asina nan sali for school, nan por cuminsa traha den e sector di turismo, pero tambe cuminsa cu un plan pa haci turismo mas agradabel anto mas aantrekkelijk pa hendenan bin traha den nos sector.